Iyo imvura iguye twebwe tuhabaye ubu dufise ubwoba kuko hariho benshi bapfuye mu kwezi kwa kane imvura ihaguye, abantu barapfuye, bamwe barahitanwa n'inzu zibagwako. Ku bisanzwe aha hantu, mu bisanzwe hari imihana myinshi yatwawe, ndetse n'ubu iwacu waragiriyemo abantu benshi yarabaguye ko izi manga nyene, urumva iva hajya ikagenda gushika hariya ruguru. Iyo imvura iguye twebwe tuhabaye ubu dufise ubwoba kuko hariho benshi bapfuye mu kwezi kwa kane imvura ihaguye, abantu barapfuye, bamwe barahitanwa n'inzu zibagwako, barapfuye. Nico gituma natwe ubu imvura igiye kugwa dufise ubwoba ko dushobora guhitanwa n'impanuka, inzu zikatugwako. Chef de zone yaraje n'abajejwe intwaro bajya ngo abasécurité baraje baraharaba, turabona abazungu baje kuharaba, turavuga ati ngira hari ico bagira bakore, ariko n'ubu tuvyumva ku matwi. Baraze baranahakamera, baranagisikiriza, twarabyumvise ni ku makuru ko bagisikirize, ariko na n'ubu turarindiriye izovamo. Tukaba dusaba se Barundi ko hari ico yodufasha kuko twarabona benshi baraza kutwandika, ariko bamaze kutwandika nta kintu cavuyemwo, twagumye turindiriye na n'ubu. Hama turasavye leta ko yogira ico yodufasha ku mpamvu y'aha hantu tubona haguma hahomoka, tukabona nta vyizigiro dufise ingene tuzohaba ku mpamvu y'uko haguma habomoka, habomoka, hahubuka, kuko imihana myinshi yaramaze kugenda. Ubu abantu bose bamwe barangaye, abandi turapanze, aha turi turapanze, ntituri iwacu. Icya mbere twosaba leta, leta niyo muvyeyi, leta niyo se Barundi nyene. Ico twosaba icya mbere nuko bomanza bakahadukorera. Dufate leta ifise ahantu henshi, sivyo? Leta irashobora kuvuga ati imiryango yaba hajya ahantu tuyihaye aha, nkuko tuvyumva imagara barabatwaye aho bita Icabara, nkuko tuvyumva mu Buterere barabatwaye aho bita muri seta ya Maramvya. Nayo leta irafise ahantu henshi yodutwara mu masite. Ego, nivyo novuga. Amazu yaratwawe, nk'umuntu yari yarahaguze avuga ati nta handi mfise, ata bundi burara afise, ubu akaba apanze, urumva ko ari ikibazo. Kandi urazi mu buzima bw'ubu bw'igihugu bwo mu Burundi bisaba ko wisumamwo. None gashaho aziruka avuga ati nari mfise akaruri kanje n'abamwo, yiruke yongera kuriha amahera y'inzu? Urumva n'inzu z'ubu mu.